Ok, un bia mas nos ta gradisí kada un i tur ku a tune in den nos programa Bista Profétiko un bia mas, asina ku nos por kaba di konkluí ku e parti aki, manera nos a primití tambe den e next part, par shete ora ei nos lo bai tin nos invitado speshal. Asina ta awe, promé ku nos drenta den e tema, laga nos tin un palabra di orashon. Asina ta ku e Spiritu di Dios ta esun ku lo bai guia tur kos. Tata di amor, nos ta gradisí bo i yama bo danki, Tata, pa e atardi aki. Señor, awor ku nos ta bai den e programa aki, Señor, nos ta bai den e bèrdat presente, Señor. Permití bo Spiritu Santu ku ta esun ku ta bai klara tur kos, Señor, no mi persona, Niun otro hende, Señor, sino Bo Palabra, Bijbel, i tambe, Señor, e Spiritu, e testimonio di Hesus, Spiritu di profesia, Tata. Guia nos den e bèrdat, manera Bo a bisa, Señor, ku lo Bo santifiká nos, Señor, den Bo bèrdat. Pasobra Bo Palabra ta e bèrdat. Tuma kòntròl di mi mente, Señor, i abo papia atraves di mi, Tata. Limpia mi, pordoná mi di tur piká, Señor. Asi mi limpia bo dilanti, asina mi por ta un instrumento útil den bo man, Tata. Ta nos orashon den e nòmber di Hesus. Amen. Asina ta ku nos ta bai prepará pa drenta den e tema número seis, e rekapitulashon di e bèrdat presente versus e bèrdat presioso. Bo ta sintonisando bo kanal stima Ainda Tin Speransa ku bo programa Bista Profétiko. Awe nochi nos ta bai trata e tema importante E Bèrdat Presente versus E Bèrdat Presioso. Kòrda. Ok. Nos ta ei un bia mas awe pa nos por bai huntu, kana huntu den henter e tema aki, pa asina ku nos por bai double check eigenlijk kiko ta e bèrdat presente. Ya nos a drenta den e di seis tema, spero ku awe si nos por rònt af, asina ku nos por deal ku henter e asuntu aki. Laat mi bisa algu promé ku mi drenta den henter e tema aki. E rason dikon e tema aki, e bèrdat presente versus e bèrdat presioso, i nos a papia di henter e asuntu di mundu plat versus mundu bòl, e rason dikon e tema aki a bin dilanti na prinsipio, ora ku mi kier a traha un tema, mi a inspirashon pa traha un tema rondó di esaki, pa klara algun kos ku Beibel i spiritu di profesia, pero despues mi tabatin hopi otro tópikonan mi mester a deal ku sèlnan na vários kaminda, predikashi aki aya, i esei a pone ku mi no por a dediká den e tema aki tambe huntu ku e otronan ku mi tin. Anto asina mi di, despues un tempu mi di, bo sa mi ta laga e asuntu aki numa, mi no ta bai den e pa e kos no bira un debate i mi ta lag'é para pasobra mi ta kere ta na nodi. Asina un par di luna pasa, pero despues e kos a bole bini na mi pensamentu, el a bole bini riba mi kurason pa mi por presentá tòg e tema aki. Awor, e seri aki, mi ta splik'é duidelik tambe pa tur hende komprondé, e seri aki no ta un seri pa splika ku mundu no ta plat sino rondó òf vise versa ku e mundu no ta rondó ta plat e ta òf no ta plat e ta rondó e ta òf ku nos ta den galaksia òf si òf no òf ku e mundu aki ta un planeta si òf no. E estudio aki, e seri aki no ta bai riba esei. E seri aki su bedoeling ta pa nos por mustra eigenlijk biblicamente y tambe cu spiritu di profecia kico ta eigenlijk e berdad presente. Y esey nos a presenta e caba den tema par dos. Nos a splica cu Bijbel y tambe cu spiritu di profecia. P'esey ta bon pa bo wak tur e otro temanan, pa bo wak e den e volgorde, pa bo cana cune den e volgorde pa bo comprende. Anto wak henter e tema, no wak un pida so, Ya eri no saka mi palabra for di konteksto. Ok, dus esei ta e issue henter e asunto aki, no ta pa proba nin plat nin bol, sino simplemente nin tampoko pa ninga mundu plat of ninga mundu rondó, e tema, e seri aki no ta bai over di esei, e ta bai over dje bèrdat presente i ta esei ta lokual ku e pueblo mester. Dus dor ku mi sa ku e pueblo di Dios, e mundu mester di e bèrdat presente, den e kuadro ei mi ta presentá e tema aki, ya asini no tin desviashon fo'i loke ta trata bèrdat presente. Ta einan e tema aki ta hiba, e seri ta hiba na esei pa hende no desviá for di e bèrdat presente òf kue algu i bisa ta esaki ta e bèrdat presente, siendo ku e no ta. No bèrdat ke men no pa hende, pa hende no desviá ni na mas links ni na mas rèks pa e motibu ei e tema aki ta wòrdu tresé. Alright, e ta bisa ki nan pasobra adorashon ta asina sentral den eksperensia kristian, edukashon kristian mester atendé ku e Ku e pregunta di adorashon, e tema di e lès di e siman aki. Esaki mi a sek'é for di e buki di lès di Sabaskol di e siman aki, di e siman di shete te na kabamentu di siman, te djabièrnè. Dus den e lès di e siman aki, pa kolmo de los kolmos, ta trata di adorashon. Pasobra mi ta bolbe ripitié, mi nos mira riba pantaya, adorashon ta sentral den e eksperensia kristian i den edukashon ta atendé ku adorashon. E ta sigui mustra kina ta ku un versíkulo un Koron di Kanan dieseis bintinuebe, Atribí na Señor e gloria debí na su nòmber, trese un ofrenda i bin su dilanti adorá Señor bistí ku santidat. Ok, dus no ta pa loko ta adorá Señor, nos mester adorá Dios bistí ku kiko? Santidat. Ta p'esei nos ta bai traha un otro seri, nos ta bai atendé den un otro seri, anto den e seri ei nos ta bai trata spesífikamente e promé angel, nos ta bai elaborá den dipte, den profundo riba kiko ta rep, kiko realmente ta nifiká adorashon. Kon mi por sa ku mi ta adorá algu, un un ídolo, algu, òf kon mi por sa ku mi ta adorando Dios? Kon? Kon e ta hinká? Kon mi tin ku hasié? Kiko e ta? Nos ta bai deal den un seri di tema apart di adorashon ku ta importante. Dikon? Pasobra e promé angel ta enfatisá riba adorashon. Dus dor ku e ta enfatisá riba dje, e ta di sina di sumo importansia, ta p'esei tambe nos ta bai elaborá riba dje den un seri apart. Oke, kiko mas e ta bisa? Adorashon ta parti di humanidat, parti di naturalesa humano, asta naturalesa humano kaí. No tin duda ku nos a wòrdu kreá komo sernan ku for di e libertat ku Dios a duna nos, lo adorá Señor pasobra nos stim'é i sa ku e ta digno di alabansa. Un adorashon asinit lo tabata hopi fásil den un mundu promé ku piká kaminda sernan humano tabatin akseso kara kara ku Dios den un kreashon ku no tabata marká pa piká, morto i destrukshon, un kreashon ku nos ku konosé solamente un mundu kaí no por imaginá. Wak, tin kos ku bo no por imaginá, tin kos ku bo no a pruf, tin kos ku bo no a smak, bo no sa, pero Dios ta duna nos un foretaste pa despues ora ku nos wòrdu salbá, finalmente e buki di Isaías ta bisa, di di luna nobo pa luna nobo i di sabat pa sabat, henter humanidat lo bin buig mi dilanti. Otro palabra, henter humanidat lo bin adorá mi dilanti. Dus ta esei ta lokual ku nos ta bai hasi den e tera nobo. Dus awe, aunke nesesidat den nos pa adorá ainda ta eksistí, el a wòrdu di bòltu i distorshoná dor di piká manera tur otro kos den e mundu aki. Esaki por ta nifiká, entre otro, ku nos komo sernan adoradó por terminá adorando e kosnan robes òf asta kosnan sin adorá Dios den e forma ku e mester wòrdu adorá. Dus akinan nos ta mira un ehèmpel klaramente ku Beibel ta bisa nos ku e nesesidat ku nos tin ta pa kiko? Nos forma, nos eksistensia ta pa adorá Dios. Permití mi un rato akinan asina aki. Sí. Dus nos ta mira e importansia di adorashon den e kaso aki. Mi skrijf algo akinan. Yes, pas. Akinan. Ok, nos ta djis regla un kos di e studio aki. Pa asina ei nos por sigui avansá. Ok. Bon, nos a sigui. Ok, net no mester a regel un ke otro aki. Ok, nos stay back. Sí. Nos mester a regla un ke otro aki nan den studio aki. Ok. Dus e ta sigui mustra nos awe e importancia di adoracion. Nos ta kore regla di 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 oro ayera, kaminda ta mustra nos kiko. E regla di oro ta mustra nos tres kos, nos no ta añadí, nos no ta buta seka, nos no ta bisa kos ku no ta pará skibí, i tampoko nos no ta kue algu ku no ta asina duidelijk òf forma un teoria rondó di dje. Ok, pero esei tabata mas bien pa ayera. Nos ta bolbe bin bek kaminda nos a para kinanan ayera, kaminda nos a mira henter e club, ah, henter e organisashon, henter e, e laat ons yama e fundashon, e community di Flat Earth Theory. Nos a mira ku nan eigenlijk ta stress, focus, riba e echo di e forma di e mundu i nos a bisa ku nos ta bai wak den Skritura pa sa si en bèrdat loke Skritura ta bisa ta ku e esei ta un bèrdat presente. I nos a mira ayera ma ku e vários ehèmpel ku mi a mustra bo hopi di esnan ku ta tras, ku ta hefe, ku ta ku ta na kabes di henter e asuntu ei no ta ni sikiera kreyentenan bíbliko. No ta hendenan ku ta prediká ètòl e mensahe di e promé angel, òf e di dos ni e di tres. Dus p'esei awe nos ta sigui wak i nos ta bai bolbe resa e parti aki ku ta bisa e forma di lo siguiente. E ta bisa awo he understand kiko? Their skepticism, ok? Anto ta bisa after all that is primary is the primary uniting the flat earth movement all of us have to seen the worst of heretical church religion organization obviously there are tremendous amount of damage that has been done in the name of religion so everyone gone shy about that I had a lot of folks say we don't want to make flat earth a religion well I didn't I make belief in flat earth a religion if you wish nobody has to join. Dus nos a mira ayera i e hòmber aki ta bisa ku finalmente ya e ta un kreensia, ya e ta un religion i awe nos a mira e religion ei formando, drentando den e pueblo di Dios. E mi atrobe awe, e studio ta enfoká riba kiko realmente ta bèrdat presente. Ok, e mensahe di e tres angelnan nos sa ku ta bèrdat presente, enfokando awor riba e di promé so. E ta bisa Revelashon dieskuater seis, nos ta bolbe kue, I mi a mira un otro angel ta bula meimei di shelu, kende tabata e evangelio eterno pa prediká na esnan ku ta biba riba tera, i tur nashon, i tribu, i lenga, i pueblo. I el a bisa na bos altu, Teme Dios i dun'é gloria, pasobra e ora di su huisio a yega. I adorá esun ku a traha shelu i tera i laman i fuentenan di awa. Dus aki nos ta mira e promé angel ke ta bisa nos. E ta bisa nos ku e evangelio eterno e tin pa prediká. Oké, anto e ta bisa nos Den tur esei tambe ku e ora di su huisio a kuminsá. Anto e ta bisa, Wak, komo ku e huisio kuminsá, nos mester hasi kiko? Manera ta bisa kinanan, teme Dios, importante. Dun'é gloria, importante, i adorá esun ku a krea shelu i tera, laman i fuentenan di awa, importante. Dus tin tres kos importante ku bo tin ku sa, ku bo tin ku komprondé, pasobra e ora di su huisio a yega. Wak, e huisio, bo no por hasi nada kuné pasobra el a yega. Nos ta den e ora di e huisio, ku nos no por hasi nada kuné, pero sí loke nos por hasi òf mester hasi ta kiko? Teme Dios, unu, dun'é gloria, dos, i tres, adorá esun ku a krea shelu i tera. Ke men, komo ku e huisio start, bo tin ku hasi e tres kosnan aki, teme Dios, dun'é gloria i ador'é. Ok, importante. Ban sigui wak. Ayera nos a mira esaki kaba, mi ta bole bis'é atrobe, mi ta kue djis un yapa di dje. Ora ku e mensahe di e promé angel a bisa adorá esun ku krea shelu i tera, laman, fuente i awa, e ta referí na e mesun kos ku Génesis un 31, Éksodo 20 11. Salmo 121 un ta referí na dje, ku finalmente ta bai bèk na henter e kreashon, i nos a mir'é vários be, de asta den Génesis dos, kuater e ta bisa, Esaki ta historia di shelu i tera tempu ku nan a wòrdu kreá, dor den e dia ku Señor Dios a traha tera i shelu. Dus akinan bo ta mira kla e historia di kreashon. Génesis ta relat'é awor dor di bisa Señor a traha shelu i tera. Pero nos sa bon bon ku ora e menshoná shelu i tera, e ta kubri henter e kreashon. I ora e papia di shelu i tera, no ta papiando di tres dia literal so di kreashon, sino ta papia di henter e seisnan, kulminando den e di shete komo dia di sosiegu ku a wòrdu santifiká i bendishoná. Dus e mensahe promé angel no ta pone niun énfasis riba e tres dianan. di di kreashon, sino ta pone énfasis riba henter e lokual ku Dios a krea, anto p'esei e angel ta bisa, Ta tempu pa nos tuma adorashon na Esun ku a krea na serio. P'esei e angel ta grita na bos haltu i bisando finalmente pa hende adorá ken? E Kreador. Dus, nos enfoke mester ta riba adorashon di e Kreador, pero e enemigu ke kita nos focus i manda nos bai wak kreashon en bes di adorá e Kreador. Dus, kiko e enemigu ta hasi ta kita nos focus, pone nos bai bringa ku otro, ku NASA, ku UNESCO, ku tur e tipo di hendenan ei, awor nos ke prueba, otro ke drenta un raket pa bai mustra, saka potret, no ta eso. Si no ta tin un otro tambe, ta tin un rapper tambe, esei mi no a hinke aden ayera, pero tabata tin un guy ku ta rap, un mundano, atrobe, un guy ku no tin nada de ber ku bèrdat presente, mensahe tres angel ni nada dje koni, un rapper mundano ku no ta rap nada mas ku ta koi mundu, e kier a prueba ku mundu ta plat. Dus si nan ya nos ta mira kaba Ke kos aki no tin niks mee te maken ku bèrdat presente. Pero awor, nos ta bai demostrá dikon Dios a bisa, e promé angel a bisa pa adorá esun ku a krea. Ban wak dikon. Deuteronomio 32, 16 ta bisa, Nan a hasié yalurs ku diosnan stranhero. Ban mir'é? Dus punto numero un ta, nan a hasi e Dios Kreador Ka krea shel i tera laman i fuentenan di awa, of course, henter e seis dianan, kulminá den e di shete, pero nan a hasi e Kreador yalurs ku kiko? Te ta bisa, Nan a hasi e yalurs ku diosnan stranhero, ku abominashonnan nan a probok'é na rabia, nan a adorá, ofresé, no, nan a ofresé sakrifisionan den na demoñonan, No na Dios, na diosnan ku nan no konosé, diosnan nobo ku a bin últimamente, pa kendenan bo tatanan no tabatin temor. Oké, kiko mas? Bo a neglishá e baranka ku a engrendá bo i a lubidá e Dios ku a duna bo bida. Ban wak un otro versíkulo, Deuteronomio kuater diesnuebe. I tene kuidou pa boso no hisa wowo wak na shelu i mira solo, luna i streanan, henter ehérsito di shelu iba wòrdu tentá pa kiko? Pa adorá nan i sirbi nan, esun ku Señor bo Dios a duna na tur pueblo bou di henter shelu. Kimen Dios ta bisa kinan wak, no no ser tentá pa adorá e kreashon. en bes e Kreador. Ke men Dios ke pa e focus di e hendenan no bai riba adorá otro kosnan, a imágen, luna, solo, strea, a signo, tur e tipo di konan ei, pero Dios ke pa hende su focus keda riba e. Dikon? Pasobra Beibel bisa Dios ta un Dios yalurs. Deuteronomio diesshete tres ta bisa, I ku bo a bai sirbi otro diosnan i hasi kiko? I adorá nan, òf solo, òf luna, òf loke sea di ehérsitonan di shelu, loke mi no a ordená. Ke men awe Dios ta kla den bisa pa hende no bai adorá otro diosnan. P'esei el a hasi su mes, el a distinguí su mes fo'i kreashon komo e Kreador. Ba mir'é? Dus Dios no ke pa nos adorá kreashon, sino adorá E komo Kreador. Dus e focus di e promé angel ta no riba kreashon, no riba tres dia di kreashon, no riba e forma di mundu, sino riba esun ka krea e mundu. Si el a krea e plat, mi ta bolbe bis'é, si el a krea e bòl, un ta esei ta loke e promé angel ta trata di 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 resolvé. Kon Dios a krea? E angel ta trata di resolvé adorashon falsu ku ta tumando lugá. Wak, tin hopi forma ku nos por adorá robes. Anto esei nos ta bai deal den un otro seri kon nos ta adorá korekto. Ban wak, Dos Reinan bintitres sinku ta bisa, I el a deshasí di e saserdotenan ku tabata praktiká idolatria. Ban mir'é? Kendenan e reinan di Huda no a nombra pa kima sensia riba e lugánan haltu, sorry, kende e reinan di Huda a nombra pa kima sensia riba e lugánan haltu den e statnan di Hudea i den e lugánan rònt di Herúsalèm, i esnan ku tabata kima sensia pa Baal, pa solo, pa luna, pa e signonan di zodiak i pa henter e ehérsitonan di shelu. Ke men tabatin hende den e tempu di e pueblo di Israel ku tabata adorá otro kos ku no ta e Dios ku a krea. Anto ta p'esei awe Dios ta siel e kla pa hende bin bèk serka dje pa adorá e komo Kreador, pirie, sin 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 otro kos. Ban wak. Jeremias ocho, dos ta bisa, I nan a plama nan dilanti, I nan lo plama nan dilanti di solo i luna i dilanti henter ehérsitonan di shelu, ku nan tabata stima i sirbi, i ku nan tabata sigui tras di dje, ku nan tabata buska i adorá. E wesunan lo wòrdu ti rekohí ni derá, nan lo ta manera mèst riba superfisio di tera. Dus nos ta kohe hopi versíkulo i nos ta bolbe bin bèk na Revelashon dieskuater shete. P'esei e promé angel a bisa na bos haltu, Teme Dios i dun'é gloria, pasobra e ora di su huisio a yega, i adorá esun ku a krea shel i tera, laman i fuentenan di awa. Loke ta distinguí Dios ta fo'i tur e diosnan falsu ku Dios ta Kreador. Esei ta loke ta distinguí Dios. Dikon? Pasobra e dios falsunan no por a adorá, sorry, E dios falsonan no por a krea. Ta p'esei Nehemias ta bisa nos ku ta un Kreador tin. Wak e o. Nehemias nuebe sinku, I e levitanan yes, ok, mi ta bula bai nan. Ok, Lanta benshoná Señor bo Dios pa semper i semper. O bo nòmber glorioso, o ku bo nòmber glorioso sea benshoná i alsá riba tur bendishon i alabansa. Ta abo, awor ta bin, ta abo so ta Señor, abo a traha e shelunan, e shelu di shelunan ku henter nan ehérsito, i tera, i tur loke tin riba dje, e laman i tur loke tin den nan, ta abo ta duna bida na nan tur, i ehérsitonan selestial ta buig bo dilanti. Ta abo so ta Señor Dios, kende a skohe Abram i a sak'é for di Ur di e kaldeonan i a dun'é e nòmber Abraham. Dus, e parti hel, versíkulo seis, ta mustra ku ta Dios so ta esun ku a krea, t'e so por duna bida i ta e so nos tin ku adorá. Salmo 148, versíkulo unu, Alabá Señor, alabá Señor for di shelunan, alab'é den alturanan, alab'é tur su angelnan, alab'é tur su ehérsitonan. Dikon? Alab'é solo, Luna, alabes tur strea di lus, alabes shelu di shelunan i awa ku ta riba shelu, laga nan alab'é, alabá e nòmber di Señor, pasobra El a duna òrdu i nan tabata kreá. Ta p'esei e salmo ta bisa nos, Laga tur loke tin rosea alabá e Kreador. Bo a mir'é? Dus awe, loke e mensahe di e promé angel ta hiba nos na, ad e énfasis riba e mensahe di e promé angel ta adorashon. Nada otro. Na ken? Na esun ku a krea shel i tera, laman i fuente. Wak, e angel, mi ta bole bisa, e angel no ta manda nos bai focus riba niun tres dia di kreashon. E angel no ta manda nos bai focus si tin fuente di awa of no. Ta kiko ta representa fuente di awa, kiko ta representa abismo. E angel no ta manda nos bai focus riba esei, pero e angel ta bispierta nos ku un huisio a kuminsa. Esei ta e berdad presente. E angel ta spierta nos ku e ora di su huisio a yega, anto hasi purá pa teme Dios, dun'é gloria i adorá esun ku a krea shel i tera, Laman i fuente. Esei ta e mensahe, e stress dje promé angel i no riba loke Dios a krea. Ban wak. E ta bisa asina aki, laat mi kohe versíkulo nuebe. P'esei tambe Dios, bo mes por resa versíkulo seis en adelante, pero mi ta kohe nuebe, p'esei tambe Dios a hals'é, papiando di Hesus, na e halturnan, e dun'é e nòmber riba tur nòmber, ku pa e nòmber di Hesus, Tur dia mester dobla. Bo a mira adorashon di esnan ku ta den shelu, riba tera, esei ta ami i abo ku ta riba tera, bou di tera, i laga tur lenga konfesá ku kiko? Hesukristu ta Señor pa e gloria di Dios Tata. Keme einan nos ta mira klaramente ku Beibel ta mustra nos ku Dios meresé Tur gloria. Wak e versíkulo Pablo ta dal aden, Romano 11, 36, Pasobra di dje, i dor di dje, i p'e tur kos ta, na e sea gloria pa semper kon. Amèn. Así sea. I asina mi por sigui kue un kantidat di versíkulo mas pa demostrá ken mester adorashon, ken ta e sentro di nos bida. E sentro di e bida kristian ta adorashon. Adorashon atrobe na ken? Na nos Kreador. Wak e angelnan, e sernan, e kuater kriatura bibunan, e binti-kuater ansianonan rondó di e trono di Dios. Kiko nan tabata bisa? Versíkulo 11. E ta bisa, Digno bo ta, nos Señor, nos Dios, pa risibí gloria i onor i poder, pasobra abo a krea tur kos, pa motibu di bo boluntat nan tabata eksistí i a wòrdu kreá. Nan a alabá i adorá Dios pasobra e ta Kreador. Awor e binti-kuater ansianonan, e e kuater kriatura bibunan, nan a bisa nan, Wanta un ratu ku adorashon. Ban wak kiko Dios a krea. Ban wak kon Dios a krea. Ah, ban wak kon e forma ta pa e ora ei nos bai adorá Dios. No, mesora nan a bisa, Te ta e Kreador i nos ta ador'é. Ok, ban wak kiko mas tin akinan. E ta bisa nos Revelashon 5 11, Mi a wak i mi a tende e bos di e angel rondó di e trono i e kriaturanan bibu i ansianonan, i nan kantidat tabata 10,000 bia 10,000 i miles i miles. I kiko nan a hasi bisando na bos altu, Digno ta ken? E Lamchi, ku a wòrdu matá, esta Hesus, pa risibí poder i rikesa, sabiduria, fortalesa, onor i gloria i bendishon. Dus nos ta mira adorashon di Hesus den shelu. Kiko mas? Revelashon, mi ta bai un tiki rápido pa mi yega na e parti kulminante. I tur e angelnan tabata para rònt di e trono i rònt di e ansianonan i e kuater kriaturanan bibu, I nan tabata tira nan kurpa bou ku nan kara te na suela dilanti di e trono i ki nasi? Adorá Dios. Mi akinan bo ta mira, kerido famia, kerido ruman, ku e bèrdat presente, ora nos papia di adorashon, e no ta papia di ku ku laga nos bisa esaki ta e mundu, awor bo tin bai wak e e wara Dios a krea e mundu ku un klèp. E klep aki e ta habri sera, e tin kuantu boton, esaki ta un boton, ah, asina bo ta swipe abrie, asina bo ta primi, e ta manda bo bai wak e kon ai. E ta bisa bo den aki, esaki a wòrdu kreá, bai adorá esun ku a krea e koki. Bèrdat? Esei ta un voorbeeld. No ta bèrdat? Dus esei ta lokual ku Dios ta manda e promé angel ta manda nos. Dios mester wòrdu adorá pasobra e ta tantu Kreador komo kiko? Redentor. Wak, Dios, pasobra tin tin hende ta bisa bo e bèrdat presente ta ku awoki Hesus ta manifestá komo Kreador. Anto esei no ta bibi, wak, Dios ta Kreador. Komprondé mi bon ki mi ta bisa awe nochi. Dios ta Kreador for di dia promé. Ta p'esei Génesis unu, nan nos skucha atrobe Génesis unu versíkulo dos. Génesis unu versíkulo dos ta bisa, e ta bisa, no, versíkulo un. E ta bisa na prinsipio, Génesis, na prinsipio Dios a krea e shelunan i tera. Dus Beibel ta bisa bon kla ku Génesis unu unu ku Dios ta Kreador. Fo'i na prinsipio. Ke men, ora ku Adam i Eva adora Dios, nan a ador'é pasobra ta Kreador. Nos a kaba di resa Revelashon awor, e e binti kuater ansiano, e kuater kriaturanan bibu ta adora Dios pasobra ta Kreador. Fo'i komienso Dios tabata Kreador. Ke men di e echo di Hesus komo Kreador no ta no ta algu ku ta wou numa el a bin, òf ta wou numa e e generashon aki ta bai adorá Dios komo Kreador. No, fo'i prinsipio Hesus tabata wòrdu adorá komo Kreador, no ta awe. Klaro e ta den e bèrdat presente, pero no ta algu nobo. Pasobra Dios tabata wòrdu adorá kaba komo Kreador. Kinan nos ta mira den e 28 kreensia di Iglesia Adventista, saká for di e 28 kreensia, e ta bisa la kreashon, e ta bisa Dios es el kreador de todas las cosas y reveló en las Escrituras el relato auténtico de su actividad creadora. El Señor hizo en seis días los cielos y la tierra y todo ser viviente que la habita. Y reposó el séptimo día de esa primera semana. De ese modo estableció el sábado como un monumento perpetuo conmemorativo de la terminación de su obra creadora. Hizo al primer el hombre, al hombre, y la primer y la primera mujer a, a su imagen como corona de creación y les dio dominio sobre el mundo y la responsabilidad de cuidar de él. Cuando el mundo quedó terminado era bueno en gran manera proclamando la gloria de Dios. Dus den e 28 creencia, creencia numero 6 ta papia di creacion, Iglesia Adventista ta kere den un creacion literal di 6 dia, cada dia 24 ora. Dus Iglesia Adventista ta kere ku nos a wòrdu kreá, ku e mundu a wòrdu kreá. Dus e ta imposibel pa bisa ku iglesia ta krea, kere den Big Bang i evolushon. Anto esei no ta pará den e 28 kreensia. Ok, el sábado. E ta bisa um, 20. E ta bisa, el bondadoso creador después de los seis días de la creación descansó el séptimo y instituyó el sábado para todos los hombres como un monumento conmemorativo de la creación. El cuarto mandamiento de la inmutable ley de Dios requiere la observancia del séptimo día, sábado, como día de reposo, adoración y misterio en armonía, y ministerio en armonía con las enseñanzas y la práctica de Jesús, el Señor del sábado. El sábado es un día agradable común como Dios y con nosotros, de agradable comunión con Dios y con, nos, con nuestros hermanos. Es un símbolo de nuestra redención en Cristo, una señal de nuestra santificación, una demostración de, demostración de nuestra lealtad y una anticipación de nuestro futuro eterno en el reino de Dios. El sábado es el señal perpetuo del pacto eterno entre Él, Él y su pueblo. La gozosa observancia de este tiempo sagrado de una tarde, de tarde a la tarde, de la puesta del sol a la puesta del sol, es una celebración de obra creador y redentor de Dios. Entonces aki, pues di kon m'a kue e parti aki, pasobra tin rumannan ta bringa ku iglesia, bringa ku pastor, bringa ku masha hopi rumannan mes, pa bisa ku nan ta den eror. Pasobra nan no ta kere e forma di e mundu korekto manera Génesis i otro versíkulo ta dun'é. Pero aki nos ta mira ku iglesia ta kere den kreashon. Iglesia ta kere tambe den e Sabat di shete dia, e monumento konmemorativo di kreashon. Dus kiko mas iglesia mester kere pa bisa ku e ta kere? Oké, e enemigu di nos alma, e ta bisa, a traha un trampa pa desviá Dios su yunan fiel ku doktrinanan ku no ta kalkulá den e lista di e bèrdat presente. I dor di desviá nan, el a hiba vários rumannan kita nan bista for di esun ku meresé tur adorashon i pone nan enfoká riba e forma di e mundu rondó òf plat. Dus awe Dios ta mustra nos ku e enemigu ta esun i ban wak kon e testimonio. P'esei nos ta keda den e liña di Beibel i spiritu di profesia. Ban wak kon e testimonio di Hesus ta papia. Conflicto de los siglos, esaki ta para skibí den dje, esaki no ta ami, esaki ta para skibí, ta bisa esingui, Conforme vaya acercándose la tempestad, muchos que profesaron creer en el mensaje del tercer ángel, pero que no fueran santificadas, santificados, sorry, por la obediencia a la verdad, abandonaron su fe e irán a engrosar las filas de la oposición. Ba mirele, Seguridad y paz en el conflicto de los siglos, página 666. Ke men ta nifiká ku algun ku ta den e filanan A Ku ku un tempu ta kere den e mensahe di e tres angel manera ta para skibí den Beibel i spiritu di profesia, hermano White ta mir'é den vishon ku e tempu lo yega ku nan lo desviá for dje bèrdat presente i yama otro kos, manera nos ta nos ta sigui studi'é bo ta mir'é, nan ta bai yama otro kos nan bèrdat presente, sea nan ta kita afó, buta seka òf minga e lus kompletu. Ban sigui wak. E ta bisa den Mensahe Selecto buki unu, capítulo 25, e ta bisa, Ha perdido de vista las verdades distintivo para ese tiempo. No sabe a dónde tiende sus pasos. La pista de la verdad se encuentra muy cerca de la pista del error. Y ambos pistan puede, pistas pueden parecer una para la mente, que no son trabajados por el Espíritu Santo y que, por lo tanto, no se apresuran a discernir la diferencia entre la verdad y el error. Na ingles ta bisa bo, It's a thin line ah, that separates true and error. Ke men tin un liña fini ku ta separá bèrdat for di mentira. Ke men tin ora si nos no tin disernimentu, si nos no tin e Spiritu Santu, òf e Spiritu Santu a bai laga nos, ta hopi difísil pa nos por diserní entre bèrdat i eror. A Manera Beibel ta bisa, ke tempu lo yega ku nan lo yama bon malu i malu bon. Dus hende lo bai konfundí e bèrdat a ku e mentira. A brua bèrdat ku mentira, yama mentira bèrdat, bèrdat mentira. Di otro palabra, yama tambe loke ta bèrdat presioso robes i loke ta robes bèrdat presioso. Òf loke realmente, wak, tin ora bo por haña bo ku un bèrdat ku ta bèrdat shen por shento, pero e no ta bèrdat presente. Ban sigui wak. Akinan nos ta mira ku hopi di esnan ku ta kere den naturalesa òf ta propagandá e ko e asuntu di naturalesa òf flat earth òf tur e konai, nan no sa ta na unda tur esaki ta hiba. Awor ban wak awe, yera m'a primití i promé ku nos terminá nos ta bai wak na unda e asuntu di flat earth ku tur e otro teorianan di kreashon ta bai hiba. Atrobe, kreashon no ta malu. Atrobe, kreashon ta bon. Pero ora nos desviá for dje bèrdat presente, halsa otro bèrdatnan yam'é bèrdat presente, e enemigu ta guia bo na un otro kaminda. Wak awor. Season of Creation, esei tabata sèptèmber un pa kuater di òktober. Ken a inisiá, ken a bin ku Season of Creation? E Papa Francisco. Ban wak. E ta bisa ki nan den un den un website noticial e ta bisa World's Day of Prayer for Care of Creation. Message of His Holiness Pope Francis. Ok, nos a mira e papinan at ku su skòp ku kon ei den kreashon. Dus aki nos ta mira klaramente ku e papa tabata òf e ke bin, manera e Laudato Si skibí na aña 2015, e ke enfatisá riba riba e naturalesa, riba e kreashon, e e e kuido pa e naturalesa. Ta p'esei e ensíklika tambe ta deal ku climate change. Ok, ban wak esaki mi a kopi'el e man un kaminda. E ta bisa asinki, The work reflects and trend of religious groups working to educate followers about environmental issues and human-driven climate change. The movement within the Christian community was spurred by Pope Francis 2015 encyclic, yeah, sí, encyclical on eco ecology, called Laudato Si, which say climate change is real and mainly a result of human activity. The common good matters because God cares about His creation and His people. Dus finalmente ora ku e hendenan kuminsá focus riba kreashon, kuminsá wak pa kuida, ta bon pa kuida kreashon, lógikamente, ta bon pa bo tene limpi ku tur eseinan, esei mi no ta bai riba dje, nos no ta ninga e parti ei, pero loke nos ta bisa ta ku finalmente, ok, loke nos ta bisa ta ku finalmente e e atenshon ta desviá for di e issue real ku Dios a pone. Nan swak riba pantaya akinan tambe nos ta mira un asuntu hopi pero hopi importante riba pantaya akinan. Kiko nos ta mira riba pantaya? E ta bisa bo Pope Francis is set to publish a new book about kiko? Mother Earth. Dus nos ta mira ketu bai Ken ta esun ku ta pusha henter e asuntu aki di season of creation, climate change ku tur esakinan ta pa e hende finalmente su bista bai riba otro kos i lubida e Kreador mes. Bo a mira henter e issue ta pa hende lubida e Kreador. Nos pone mic akinan. Finalmente permití mi, ok, permití mi djis cambia su mic su bateria baki, su bay cambia. Dje mic, e bateria dje mic a un smaki ba net awo, nos a cambi'e caba, dus nos ta mira e enfoke, ok, e enfoke di e papa den e caso aki ta hopi riba kico? Naturalesa. Ban sigui wak e. El a publica un buki cu yama Mother Earth, nos ta mir'e masha mohos mes, por cierto, kinan nos ta mira tambe e Mother Earth, Ah, anto e e e dies euro cent tambe ku nan a pone kinanan. Finalmente tur ta hiba na kiko? Wak e ta bisa, The Vatican praises the Mother Earth Goddess through a new silver coin. A mira el dus tur ta pa mustra na kiko? Kreashon. Dus awe, ora nos mira henter e teoria aki di flat earth ku ta drenta A Den Iglesia di Dios, komo supuesto bèrdat presente, finalmente nos ta mira ku hopi no sa, pero finalmente e ta kue e mesun rumbo ku lokual ku Papa Francisco ta bezig kuné akinan riba kreashon, siendo ku en bes di focus riba kreashon, riba ken e promé angel ta manda nos focus? Riba esun ku a krea e kreashon ei. Ta bèrdat? Ok, ban wak e. Roma ta determiná pa sembra su herehianan di panteismo, ate ta bin, den henter mundu. Nos mundu ta enfretando un krísis spiritual di nivelnan inmaginabel. Diariamente nos ta wòrdu bombardiá ku erornan grave i doktrinanan di demonio, manera 1 Timoteonan kuater un ta bisa, ku ta mas pió ku kualkier pandemia. Nos ta den un krísis di fe ku ta pió i mas peligroso ku e Covid 19 ku nos ta enfrentando. Dus ora nos mira henter e moveshon den iglesia, pafó iglesia, Papa Francisco, bo mira tur ta focus riba e kreashon, i un bes ku nos ta bai wak dikon e ta focus riba e kreashon. Nos a mira kaba ku e rais di henter e asuntu aki ta panteismo. Dus einan e asuntu ta bai hiba panteismo den Iglesia di Dios pa algun rumannan, bisando ku esei ta bèrdat presente, panteismo dor di Papa Francisco, panteismo den mundu, adorá kreashon. Dios ta den e kreashon. Dios ta den e pali mata. Dios ta den e e e e e e kiko mas, den e tera. Dios, wak e tera no ta Dios. Dios a krea e tera. E pali mata no ta Dios, ta Dios a krea e pali mata. I panteismo veralmente ta adorá kreashon. Bo a mira el? Ban sigui wak. E ta bisa asinki, The celebration of life on earth is a commitment to take care of the planet. Esaki ta loke Papa Francisco ta bisa, is the project to which the church intend to offer its support. Ok, nos bai na e parti di vetgedruk. E ta bisa, The Vatican City State Mint oversaw to issue of a 10 euro silver coin made by Master Oldani, which depict a mother carrying the earth to which we own care and love. Ok, as i as if she was a daughter. Ok, bo por sigui resta e sobrá konan, pero finalmente ban wak kiko hermano White ta bisa riba e issue aki. E ta bisa spiritualism is now changing its form and veiling some of its more ob objectionable features, is assuming a Christian guise. While it formerly denounced Christ and the Bible, it now profess to accept both. Gran Controversia of Conflicto de los Siglos, página 557. Ba mire, dus hermano White ta bisa spiritualismo ta cambiando su forma. Anto awoki e ta bin den forma di cristianismo profesando, ah, entre comillas, ke ta apseta, ke ta apseta Bijbel i Cristo, pero finalmente e ta rechasando tur dos. De spiritualismo ta den e asunto di panteismo. Loke Papa Francisco ta bezig kuné ta panteismo, ta spiritualismo. Loke e rumannan kisas nan no a paga tinu, pero loke nan ta bezig kuné dor di keda enfoká riba kreashon solamente, ah, riba riba e tres dianan, riba si e forma di e mundu, finalmente ta bin kai bou di panteismo i ta un trampa diabóliko, pasobra ta spiritualismo kambiando su forma den e último dianan, profesando di kere Beibel, profesando di aseptá Kristu. Ban wak e siguiente sita. E ta bisa awo, Satan has long been preparing for his final effort to deceive the world. Little by little, he has prepared the way for his main masterpiece of deception in in the development of spiritualism. Dus akinan nos ta mira, si nos por kee un ratu Mateo 24, Mateo 24 ta bisa nos versíkulo 14, Mateo 24, e ta bisa asina aki. Ok, Mateo 24, versíkulo 24. E ta bisa asin, pasobra Kristunan falsu lo lanta, no, pasobra Kristunan falsu i profetanan falsu lo lanta, i lo hasi señalnan i maravianan grandi pa gaña, si ta kiko? Si ta posibel, asta e elegínan. Dus awe ta un engaño, p'esei Beibel, Spiritu di profesia ta back up e parti ei, bisando ku den e último dianan e enemigu a kambia su strategia, Pasobra dikon e ke gaña asta e elegínan di Dios ku e Palabra di Dios mes? Laga tur hende kuminsá focus, diskutí kon e mundu ta traha, lubidá esun ku a traé. Bo a mira el? Hinka tur hende den panteismo. Te aki. Aki nan a bisa awo Papa Francisco has. codified spiritualism, pagan worship and Sunday law through his recent publication. In Querido Amazonia, Pope Francis proclaimed that God is in the river, the tree, the fish, and the wine. These pantheistic teachings are also being pushed by his bishop and priest. Bo a mir'ele? Ku Dios ta den e awa, den e riu, den e tur e, den e kon. Esei ta panteismo, esei ta kai boi spiritualismo. Ok, early writings ta bisa, Men of wicked, many of the wicked were greatly enraged as they suffered the effect of the plague. It was a scene of fearful agony. Loud wailing cries were heard in every direction. Dikon? It, it was you who kept me, awor nan ta bisa, it was you who kept me from receiving the truth which we have saved me from this awful hour. The people turned upon their ministers with bitter hate and reproached them, saying, You have not warned us. You told us that all the world was to be converted and cried, Peace, peace, to quiet every fear that was aroused. You have not told us for this hour, and those who warned us it you declare to be fanatic and evil men who would ruin us. But I saw that ministers, that the minister did not escape the wrath of God. They, the suffering, their suffering was tenfold greater than that of their people. Dus aki e ta mustra nos claramente pega. Pega. Ok, el a bin bek, el a pega. Ok, bo por kwak e sita aki. Bo por wak e sita ki nan aki, anto finalmente bo por seke. Ta bisando ku e hendenan lo bai seka nan ministernan reklamá nan pasobra nan a stroba nan di konosé bèrdat presente. Nan a yama nèt esnan ku ta prediká bèrdat presente fanátiko, ekstremista, ku tur eseinan, nan a keme nèt esun nan mes ku ta predik'é, nan a bisa nan pa no skucha nan. Oké, dus p'esei awe nos ta tuma tempu komo bista profétiko di e programa Bista Profétiko aki ta pa splika e kosnan aki, ta pa hende komprondé kiko ta bèrdat presente. Bo a mira e pasobra den e ensíklika di e Papa, kaminda ta hiba finalmente ta pa apseptá e lei dominikal e djadumingu. Ban wak riba pantaya, e ta bisa asinki, Praise you, you Lord, with all your creatures, especially Sir Brother Sun, praise you, my Lord, Sister Moon and stars, Brother Wind and Earth, Sister Water, Brother Fire, etc. Pasobra Laudato Si ta nifiká Praise be to you. Ah? Adorashon na bo. Ah? Bo a mira el e ta p'esei e promé angel ta bisa adora Dios. Pasobra henter e asuntu di Laudato Si, kreashon, kèr pa e kreashon, ku tur eseinan ta bai hiba na un adorashon, na hiba na spiritualismo, pa hiba na un adorashon finalmente na diabel mes. Ta p'esei e angel ta spierta. Bo a mira awo? Ta p'esei Laudato Si mi ta bole put'é riba pantaya ta nifiká Praise be to you, siendo ku e praise mester bai na Dios. Ta p'esei e angel a bis'é adorá esun ku a krea shel i tera. Pero kiko e Papa ta bisa? Adorá kiko? Brother Sun, ah, Sister Moon and Stars, Brother Wind and Earth, Sister Water, siendo ku Dios a bisa adorá E i sirbi E so. Ban sigui wak, nos por mira tur esakinan, ban mira e climate change finalmente, ah, ta nature worship, nos ta mira e claramente, bo por saca un screenshot, e ta, e ta en cuanto di adoracion di, di, di naturalesa, ah, tur eseinan, nos a pasa riba dje caba. Nos ta mira akinan tambe e famoso a Ganoune Diop tambe finalmente a drenta den henter e asunto aki. Den un otro tema nos lo papia mas deep di dje. Pasobra wak den e berdad presente e no ta e no ta en ta en ta scapa niun hende. E berdad mester wordo predica manera e ta, a sin kita sin pone y caminda tin fayo mester bis'é tambe. Dus esaki Ganoune Diop tambe ta un public affair and religious liberty, a e ta e ta dirigente di esey, lider di esey, anto e tambe finalmente ta siguiendo e mes un agenda tambe cu Papa Francisco. Nos ta mira enter e na e bou bo paña link, caminda bo por lese pa bo mes. Tambe den otro tema nos lo para ketu riba dje, so mi tin cu bay rond af. Ah, nos ta mira kinan tambe, nos ta mira henter, nos ta mira e caminda e pijlnan ta, bo ta mira e tambe den dje. Dus akinan nos ta sigui mira henter e asuntu di nature worship, ah, adoracion di naturalesa, loke Dios a prohibí. Ta p'esei e mensahe di tres angel ta asina estricto den bisa adorá esun cu a crea shelu, tera, laman i fuentenan di awa. Nos ta mir'el, esaki ta tur e konan ku mi por mustra. Ah, na, na akinan nos ta mira na India tambe. E ta bisa how for million of years the sun has been giving light and life to the world. The sun has been giving utmost importance, he said, but in Indian viewpoint of thousands of years the sun has been the unparalleled center. The India, in India, the Vedas for thousands of years have considered the sun the soul of the world. In India, the sun is considered, considered the nourisher. Now that we are looking for a way to deal with the issue of climate change, ba mir'é, we have to look back to the ancient view of balance and perspective. Anto finalmente, kiko nan ta hasi? Adorá e solo. Te aki, I would like to bow down before the sun god. Dus einan na India, nos ta mira henter e issue aki, nos ta mira tambe riba Wikipedia, ku djadumingu, Sunday, adorashon di solo, a drenta den iglesia. Nos ta mira tur esei, adorashon di solo, adorashon di Baal. Adorashon di Baal, adorashon di diabel i finalmente no ta adorashon di Dios. Nos ta mira henter e asuntu di coronavirus aki tambe. Nos ta mira den Encyclopedia Britannica, nos ta mira tambe corona, tambe ta representá solo. Dus, ku nos ta mira tambe ku tin un santu ku yama Corona. Ah, manera nan bisa ku nan, yes, there actually a Saint Corona and her remains are in northern Italy. Nos mira esei, nos mira ainda ku nan mira aki nan den e website katóliko, e ta papia di e santu ku yama Corona. Dus Señor, no straña nos di nada otro komo nos biba den fin di tempu. Nos mira ku e adorashon ta birando frekuente i mas frekuente. Bo ta puntra mes unda e nòmber coronavirus a sali. Pero ora back, e ta relatá back ku climate change, e ta relatá back ku adora panteismo, spiritualismo, adorashon di solo, kultura eseinan, bo por mira. Dus aki nan nos ta mira ku nos ta bes deal ku hòmber di piká, ku ke adorashon, 2 Tesalonisensenan 2:13 en adelante, bo por les'é i bo ta mira aki nan. I esaki ta kaminda e papa ke yega, kaminda finalmente e ke ta Dios di mundu. P'esei el a bisa, den notisia sali skibí, why are two different popes telling us to read the book Lord of the World? Anto e papa ta bisa tambe, bai lesa e buki Dios di mundu, pasobra e buki ta papia di mi. Ma mir'é, dus aki nan nos simplemente mustra back manera e e e notisia ta bisa a pope of for all of us. Ku nan mira ku henter sentro ta bai back na adorashon di anticristo. Ku diabel ta skonde tras di dje. Ma mir'é, dus kiko e Papa Francisco ke logra ku kreashon, e ta bisa e ke proklamá su mes komo Dios. Diabel ta tras di e papa pa asina e haña adorashon via dje papa. P'esei e mensahe di e promé angel ta dirigí nos mente na e Kreador berdadero, Dios Kreador, bisando na un bos haltu, Teme Dios i dun'é gloria, pasobra e ora di su huisio a yega. Pues Diabel ke roba e adorashon for di e Dios Kreador i pone su bista riba dje. Bo por lesa Isaías 14, Ezekiel 28 i Revelashon 13. Pues, loke e enemigu ke hasi ta ku hopi hende entre e pueblo di Dios ke ke hasi pa nan rechasá e spiritu di profesia ku Dios a duna komo lus pa por guia nos den e tempu aki. Wak e ta bisa, I know your danger. If you lose confidence in the testimony, you will drift away from Bible truth. I was fearful that many will take that very take the very position of questioning doubt they are now taking, and in my distress for your soul, I warn you. How many will heed the warning? As you know, as you now hold the testimony, should one be giving crossing your track, correcting your errors, you will feel as perfect at perfect liberty to accept or reject any part of or the whole. Awor bin, and that which you will be least inclined to receive is the very part most needed. God and Satan never work in co-partnership. The testimony either bear the signet of God or that of Satan. Den otro palabra, loke ruman White bisa, e ta a e ta atvertí rumannan ku ta base ta departá nan mes, ta kitando nan mes for di e bèrdat bíbliko. Ah? Kitando nan mes for di spiritu di profesia. Anto e ta bisa bo sea e buki di e testimonio bo ta asept'é kompleto òf bo no ta asept'é. E ta bisa sea e tin e marka di Dios, òf Dios a guia, e Spiritu Santu a guia pa skibi e testimonionan aki, òf ta diabel. Un di dos. Ta p'esei awe tin rumannan ta bisa no esaki no ta importante. Nan ta kue partinan so di hermana White su eskritonan pa tene na dje i otro partinan ta rechasá. Ora ku hermana White a bisa sierto kos di e bèrdat presente, nan ta bisa no, esei ta hermana White a skibi, ta otro hende a skibi. Kaba nan ta apseptá pida di e testimonio i pida no. Pero awe hermana White a bisa sea bo ta apseptá tur òf bo no ta apseptá nada. Ok, e ta bisa, nos ta den e parti, mi ta kere nos ta yegando final. E ta bisa, Es el plan de Satanás debilitar la fe del pueblo de Dios en los testimonios. Luego sigue el escepticismo respecto a los puntos vitales de nuestra fe, los pilares de nuestra posición, después la duda hacia la Sagrada Escritura. Ma mire, o sigui resa, esei ta mustra ku promé kos, promé loke enemigu ta hasi ta trese duda den spiritu di profesia. Anto ora ku e kaba trese duda den spiritu di profesia, e ta trese duda den e Beibel, den e bèrdat bíbliko. Wak ke ta bisa. Una cosa es cierta, Mensahe Selecto, tomo 1. Las, los adventistas del séptimo día que adoptan su posición bajo la bandera de Satanás, primero adoptarán su fe en las... No, sorry, primero abandonarán su fe en las advertencias y reproches contenidos en los testimonios del Espíritu de Dios. El último engaño de Satanás se hará para que no tenga efecto el testimonio del Espíritu de Dios. Sin profecía, el pueblo será disipado. Proverbio 29, 18. Satanás trabajará hábilmente en diferentes formas y mediante diferentes instrumentos para perturbar la confianza del pueblo remanente de Dios en los testimonios verdaderos. Ba mire, bo ta sali bisa no, e pida aki ta skibi, pero e pida aki no. E pida aki ta bèrdat, pero e pida aki no. Manera un hende bisa mi, ora m'a bis'é, mi di kuné. E Reforma Pro Salú ta man drechi di e mensahe di tres angel. E di ku mi hermano White un skibi akoi. Mi di kuné, Awor, kon mi por sa e ora ei ta kiko sí el a skibi i kiko no? Paso, ora mi ku e buki, por ehèmpel, Evento de los Últimos Días, anto mi ta resa den kapítulo unu, ku hermano White a bisa e mensahe di e Reforma Pro Salú ta man drechi di e mensahe di tres angel, anto e ora ei bo ta bisa mi e pidi no, Pero e pidi djis bo dje si hermano White a skibi. Kon mi por sa esei? P'esei hermano White a bisa, Sea mi ta apseta henter e testimonio òf mi ta rechas'é. Mi no por apseta un pida sí i un pida nò. Wak awor. E ta bisa, Awel enemigo a hecho esfuerso, Mensahe Selecto, tomo Tomo 3, El enemigo ha hecho esfuerzos magistrales para perturbar la fe de nuestro pueblo en los testimonios. Esto es precisamente lo que Satanás se propuso que ocurriera. Y los que han estado preparando el camino para que la gente no prestará atención a las advertencias y los reproches de los testimonios del Espíritu de, de Dios, verán que una ola de error de toda clase apres, apase, sorry, aparecerán. Anta aparecer, sorry. Ok. Sí, e ta bisa bo singui, las doctrinas falsas desvían, desvían algunos. E ta bisa, cuando viene el zarandeo, testimonio para ministros, por los introducción de falsas teorías, esos lectores superficiales que no están ansiados de en ningún lugar son como la arena movediza. E ta bisa se deslizan hacia cualquier posición para acomodar el contenido de sus sentimientos de amargura. No habiendo recibido el amor de la verdad, serán engañados por el enemigo. Prestarán atención a espíritus seductores y a doctrinas de demonios y se apartarán de la fe. Ba mire, dus nan ta busca modo di acomoda nan mes pa tene na cierto doctrinanan y finalmente cu nan no por prueba cu nan ta berdad presente. Mas, mi ta bay un tiki rapido so mi tin cu termina, e ta bisa el enemigo presentará falsas doctrinas, tal como no ex, no, tal como la doctrina de que no existe un santuario. Esto es uno de los puntos en los cuales algunos se apartarán de la fe. Kamento hopi doctrina falso, manera Pedro ta bisa, 2 Pedro 2 11, profetanan falso lo lanta na unda, mei mei di e pueblo di Dios, a introduciendo introduciendo doctrinanan di demoño etc. Judas 1 4 tambe ta bisa cu mei mei di e pueblo di Dios lo lanta hombernan ta presenta doctrinanan straño. Hermano White tambe ta sigui bisa nos den Conflicto de los Siglos, cada be cu hende hala mas for dje berdad of rechasa e berdad, a e plataforma cu ya a wordo stablece caba, hende ta sigui haña mayor confusion. Ok, e ta sigui bisa kinanan, El Señor desea que sus siervos hoy prediquen la antigua doctrina del Evangelio, el dolor por el pecado, el arrepentimiento y confesión. Ba mirele, bo por sigui lesa e cita pa bo mes y pa bo mira, bo por saca un screenshot lesele, pa bo mira awe cu den e pueblo di Dios nos tin yerba shimaron, bo tin wheat and tares, bo tin yerba shimaron y tambe esun bon. Mei mei di e pueblo di Dios. Y awor mi ta bay djis resa un letter pa bo comprende. E ta bisa asina aki, letter 43 di aña 1887, e ta bisa, mi ta kue te abou, mi ta kue mei mei, e ta bisa bo, It's better, hermana White a skibi, it's better to pray and humble the soul before God and let the world, round or flat, be just as God has made it. Te abou e ta bisa, bo por lesa henter e cita pa bo mes, Whether the world is round or flat will not save a soul, but whether men believe and obey means everything. Esaki tambe ora mi a kue e sita aki, algun ruman ku ta pretendé ku flat earth ta bèrdat presente a bisa mi esaki hermana White no a skibié. I un otro a bisa mi sí, hermana White a skibié, pero el a skibiéle pasobra e rumannan ku tabata prediká flat earth tabata prediká e otro. Pero nos ku ta predik'é den e tempu aki tin e lus korekto enkuanto di flat earth. Mira ke men un konfushon total den henter e asuntu aki. Ke men un ta bisa mi, den e mesun komunidat di flat earth un ta bisa mi, hermano bai no a skibié, pero un otro ruman ku tambe ta kere ku flat earth ta bèrdat presente ta bisa mi si e ta pará skibí, hermano White a skibié, Pero e hendenan den e tempu ei no ta predik'é manera nos ta predik'é awe. Nos sí ta predikando e bèrdat presente. Ke un konfushon total entre e mes personanan ku ta kere ku flat earth ta bèrdat presente. Ban sigui wak kiko Hermana White kòrda bon. Hermana White ta bisa sea bo ta apseptá kompletu e testimonio Òf bo ta rechas'é kompleto. Bo no por kohe un pida sí, un pida no. Kiko mas hermano White ta bisa? E ta bisa, I have matters presented to me to give to our people. An urgent request came to me from a man who desired to discuss with me in regard to the round world. To him a very important matter to him a very important matter. My answer was, I have a message to this people in regard to the life they must live in the world, to prepare them for a future life which measures with the life of God. We have not not to do with the question whether the world is round or flat. The important thing is to serve God with full purpose of a renewed heart, sanctified and made holy by the cleansing blood of Jesus Christ. Dus akinan mensahe selekto, ah, e mesun buki ku ta wòrdu usá, partinan for dje, Den e mesun buki ei, página 145, ta bisa ku hermana White ta bisa e hòmber aki ku tabata presentá e koi komo bèrdat presente den su tempu, hermana White ta splika e klaramente ku e kos ei a lag'é para, ta loke ta importante ta pa bo kurason ta ta right ku Dios i finalmente wak p'e ta right ku Dios i presentá loke por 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 limpia e alma ku e sanger di Kristu Hesus. Kiko mas hermano White a bisa den Manuscript Release volume 21? E ta bisa, Let those who are presented theories as the as whether the earth is round or flat leave this question for God has not given it to them to solve and earnestly inquire what shall I do that I may have eternal life? Let them heed the answer. Thou shalt love the Lord thy God with all thy heart and with all thy soul, with all thy soul, and with all thy strength, and with all thy mind, and let the name and thy neighbor as thyself. Ke men akinan hermano White den vários okashon a mustra ku e teoria di mundu plat ei no ta un bèrdat presente. A mira, dus awe nos ta prohibé ku Beibel i spirit di profesia i mi ta kere e tema aki tambe lo ta final riba e issue ei, pasobra Beibel a mustra nos, spirit di profesia a mustra nos, ta p'esei nos a bisa vários bia fo'i komienso, nos no ta desviá fo'i niun di dos, nin fo'i Beibel, nin fo'i spirit di profesia. Esaki ta un otro sita. E ta bisa, I hope Brother Wilcox will be a truly converted man. This is this is his great need at the present time. He, he, want, he wants meekness. He wants humility. He wants genuine piety. And without it, He is a sounding brass and a thinking cymbal. His soul and your soul need the indwelling of Jesus. Whether the world is round or flat will not save a soul, but whether men believe and obey means everything. Asina tin mas sitanan ku mi por kue tambe den manuscript release. Ah, dus wak esaki si mi kier a kue. E ta bisa, I learned by letters from New York that Brother Brown, esaki ta un otro brother, promé tabata Wilcox, awor aki ta Brother Brown, e ta bisa, that Brother Brown has accepted and now is preaching the flat earth theory. Ke men di, promé hermana White ta papia di Wilcox, ku otro rumannan, awor aki ta papia ku Brother Brown, ku a kiko Brother Brown a hasi, el a aseptá i awor ta predikando e teoria di mundu plat. E ta bisa, Is it possible that this theory has been brought by Brother Wilcox? Ban mira, this Brother Wilcox a trese pa Brother Brown. Awor Brother Brown tambe ta bezig ta predikando mundu plat. For England and that you have accepted it and are teaching it. Awor ta bisa, hermano White ta bisa. My brother, our work is to teach the third angel message, stick to the message. It is a weakness of Elder Wick Wilcox to get hold of hobbies and stick to some things that he had better let alone. Dus aki na hermano White ta kla kla di splika ku e mensahe tres angel no tin nada di haber ku e mensahe òf ku mundu plat. Wak awor ta sigui bisa, Any kind of theory or hobby that Satan can lead the mind of men to dwell upon, he will draw their attention to so that they shall not be engaged in giving the solemn message for this time. Do not, my brother, become entangled with ideas that have no connection with the work for this time. It is better to be teaching the truth as it is in Jesus, better to be seeking for true godliness, heart holiness, freedom from selfishness, freedom from all envies and jealousy. Ke men awe, mi ta puntra mi mes, awe mi ta puntra mi mes, kon kla mas Beibel i Spiritu di Profesia mester ta. Wak e ta sigui bisa, It is better to pray and humble the soul before God and let the world round or flat be just as God has made it. Ke men asina nos por kue un kantidat di sitanan mas, manera nos ta mira riba pantaya, bo mes por les'e, un kantidat di sita mas, hermano White ta splika e koi klaramente, a ku ta mustra tur esaki, mi ta buli otro kosnan pa asina ei nos por klousurá. Mi ta bai klousurá ku un sita akinanan bíbliko, mustrando akinanan, e ta bisa bo 2 Tesalonicensenan 2:10 ta bisa bo ku tur engaño di inikidat pa esnan ku ta peresé, pasobra nan no a apseptá e amor pa e bèrdat pa nan wòrdu salbá. I p'e motibu aki, Dios lo manda riba nan un influensia di eror pa nan kere kiko? Mentira! Pa nan tur wòrdu husgá kende no ta kere e bèrdat, ma ta hiba gustu den maldat. Ke men awe e santuario, a e funshonnan di Hesus no tin niks mee te maken ku kiko e mundu ta, si òf no, vierkant, rondó, oval, nada no ta importá di esei. Loke ta importá ta loke Hesus ta hasiendo pa nos awe den e lugá santísimo. Esei ta e bèrdat presente. I dikon nos ta prediká e Sabat komo bèrdat presente? Pasobra e Dies Mandamentu tambe ta den e Arka di Aliansa, den e lugá santísimo. E lei di Dios ta vigente tur dies, inklusive Sabat ta vigente ketu bai, pasobra e ta mustra na Dios komo Kreador, pasobra Dios ta keda Kreador. Den un otro tema nos lo trata e funshonnan di Hesus. Nos no ta bai pasa den dje awor, kiso tempu a bai laga nos. E funshonnan di Hesus komo Kreador, a tambe komo kiko? Komo baby den su boutismo. Den su ministerio akinaman di predikashon komo sakrifisio, su aparishon, su asenshon, a ora ku el a subi den lugá, el a bai den lugá santu, i awaki tambe komo bèrdat presente den e lugá santísimo tambe. Nos ta bai papia den un otro lès riba dje, Hesus e bèrdat presente i tambe Hesus su pronto binida tambe komo bèrdat presente. Kinan nos ta mira varios aspekto. Mi ruman, nos a yega na final, na konklushon, na terminashon di e lès aki i Hesus ta yamando Revelashon tres, 20, Kristu ta yamando awe, E ta bati na nos kurason pa nos por permitié drenta. Awe e lès tabata klaramente kla. Mi ta kere mas klaro manera nan ta bisa na spañó, Mas klaro no kanta un gayo. Beibel, Spiritu i Profesia a back up e echo ku e bèrdat presente no tin nada i nada di haber ku kua ta e forma di e mundu, sino e tin di haber ku adorá e Kreador ku a krea e shelu, e tera, e laman, nos i tur kos. Asina ta ku Dios benshoná kada un di boso. Den e tema numero shete nos tin e invitado speshal ku lo bai kompartí ku nos tambe di su view, di su punto di bista kiko ta e bèrdat presente i di e forma ei nos ta terminá. Ku Dios benshoná kada un di boso. Laga nos sera den un palabra di orashon. E ta bisa asina aki. Tata Santu, nos ta gradeci bo yama bo danki, Tata, p'e tema aki. Danki ku Señor bo a klara nos ku Skritura, bo a mustra nos di e eventonan ku ta tuma lugá, bo a spierta nos kon e enemigu, Señor, ta usa e parti di kreashon pa nos kuminsá focus riba kon Dios a krea, kiko Dios a krea, kon kreashon tin ka den otro. Kuido pa naturalesa, di kual ta bon si, pero finalmente e focus, Señor, ta pa desviá nos fo'i e mensahe di e promé angel pa nos por adorá Abo ku meresé tur honor i gloria. Ta p'esei awe, Señor, permití, Señor, ku e Bo Spiritu Santu ainda por toka rumannan ku ta den konfushon ekuanti esaki. Habri nan kurason, Señor. Toka nan un bia mas, Señor, pa nan por komprondé, Señor, ku nan tin ku bolbe bèk riba e plataforma ku Abo a stablesé, o Tata. Danki, Señor, pa e bèrdatnan aki. Guia nos, Señor, pa asina ei, Señor, nos por, nos por, Señor, presentá Bo bèrdat kada momento, Señor, asina ku Abo por sigui guia nos, Tata. Benshoná san ku ta bai wak. Permití ku e video aki por plama yega tur kaminda, Tata, ta nos orashon den e nòmber di bo Yu stimá, Kristu Hesus. Amèn. Asina ta ku Dios benshoná kada un di boso. Bo ta sintonisando bo kanal stima Ainda Tin Speransa ku bo programa Bista Profétiko. Awe nochi Nos ta bai trata e tema importante, e bèrdat presente versus e bèrdat presioso. Kòrda share!